Halo guys, jadi ceritanya seperti itu ya guys ya. Jadi ceritanya adalah cerita yang ini di dagu ini kenapa bisa seperti itu udah jelaskan guys. Jadi kalian bisa tidur semua. Buat yang buat yang penasaran banget sama aku, sekarang kalian semua pasti bisa tidur. Kenapa di sini di bawah daguku ini ada putih-putihnya guys. Oke, sekian dulu cerita dari aku. Semoga kalian semua bisa mengambil hikmahnya. Bye. Halo guys, ketemu lagi dengan aku Mama Siska alias Siti Kamarati. Di video kali ini aku mau sharing kenapa di dagu ini bisa ada benjolannya sedikit ya. Nanti aku mau jelasin sedetail-detailnya, tonton sampai akhir biar nggak gagal paham. Tapi sebelumnya kita lihat selingan TikTok yang berikut. Cekidut. Jadi intinya nanti itu ini benjolannya bukan karena penyakit atau karena panik kadas kurat, tapi nanti aku jelasin sedetail-detailnya. Untuk itu kita simak videonya ya. Yuhi. Kau siapa? Aku kakaknya mama kau. Dah, mama kau manggil aku kakak, kau manggil aku mak tua. Kau cium tanganku. Dah, pergi kau sana mandi kau. Udah maghrib ini. Kasih makan babi itu. Show me what you got now. Come and make it worth my while. Give it to me. Kamu bahagia itu di saat apa? Nih. Emang dakjal cowok. Udah deh, gak bakal mau lagi gue balikan sama dia. Tapi bohong, Di video kali ini aku mau nge-share ke kalian semua kenapa di bawah dagu aku ini ada sebuah benjolan ya, dan benjolan ini gede banget. Ya nggak benjolan sih, ada bekas luka tapi sedikit kayak benjolan putih gitu. Jadi ini bukan make up yang cemong, bukan ya guys ya. Jadi ini kan ada itu youtuber yang bukan youtuber deng, orang biasa yang bikin video YouTube tapi mukanya cemong-cemong padahal dia nggak pakai make up. Ini bukan ya. Jadi ini adalah suatu bekas luka ya. Bekas luka ini kenapa nggak bisa hilang? Jadi ini walaupun pakai produk yang mahal banget, ini nggak bakalan bisa hilang. Pakai obat dari dokter juga nggak bakalan bisa hilang karena aku punya bakat keloid. Bakat keloid itu adalah hampir sama kayak orang kena gula, tapi ini beda dikit. Jadi kalau kita terkena luka bakar, setelah lama, setelah kering itu lukanya nggak bakalan bisa hilang kalau nggak, walaupun diobatin pakai obat yang mahal sekalipun dari apotek atau dari dokter ya, kecuali operasi mungkin itu bisa hilang. Nah, nanti di sini aku mau jelasin ke kalian semua kenapa aku punya keloid atau bekas luka di dagu ini nggak bisa hilang. Tapi selain di sini aku juga punya bekas luka di sini yang nggak bisa hilang ya. Sekali lagi karena keloid, jadi nggak hanya di muka, jadi banyak banget bekas luka aku ini yang nggak bisa hilang ya, karena aku punya ada bakat keloid di tubuh aku gitu loh guys. Jadi dulu sebelum 1 bulan sebelum nikah, aku dulu pernah kecelakaan ya. Jadi kayak ibaratnya kayak orang-orang yang di Turki itu, cewek-cewek Turki yang mau melepas masa lajang, kemudian mereka main bareng teman-temannya pakai helikopter dan akhirnya jatuh meninggal. Jadi kalau kita tuh mau nikah, emang kita nggak disaranin nggak boleh kemana-mana dulu dipingit. Ternyata itu beneran guys, bukan mitos ya guys ya, ternyata itu bener. Jadi buat buat kalian semua,
walaupun hanya mau bersilaturahmi, main sama temen, sama cewek. Kalau orang yang berpikiran buruk, wah ini sebelum nikah sampai kecelakaan mesti aneh-aneh dulu sama mantan. Enggak ya guys ya, aku soalnya pertama kali ngentot itu aku waktu menikah. Habis menikah kemudian dapat uang sumbangan, aku pakai buat bulan madu di salah satu hotel yang waktu itu dapat diskonan dari Traveloka di Jogja ya guys ya. Jadi itu adalah cerita singkatku tentang keloid ini. Habis ini akan aku ceritakan kenapa aku bisa ada luka di sini ya, awal mulanya. Nah, waktu itu kan kita putus tuh juga bukan karena kesepakatan aku sepihak atau kesepakatan aku sendiri ataupun kesepakatan dia sendiri. Jadi putus itu adalah kesepakatan bersama. Tapi kayaknya mantan aku itu nggak terima kalau hubungan ini harus putus gitu loh. Dan akhirnya setelah itu dia sering meneror aku ya. Waktu itu kan aku belum pengalaman nih jadi buaya betina nih ya, belum pengalaman. Jadi waktu itu aku dikatain yang pertama tuh aku dikatain fuck ya. Dikatain fuck tuh rasanya tuh sakit banget, dikatain fuck seperti itu. Padahal cuman fuck doang ya. Fuck kalau di bahasa Indonesiain ya kalian tahu sendiri kan ya. Rasanya tuh sakit banget. Itu aku sempat mikir. Nah kemudian yang kedua, dia kan punya nomor HP aku waktu itu, nomor HP adikku waktu itu belum ada WA, BBM, Instagram belum ada, Facebook juga belum ada. Adanya cuman ada Facebook yang belum ada, WA, BBM sama Instagram ya, dan lain sebagainya. TikTok juga belum ada. Waktu itu adanya Friendster, SMS, telepon. Dan di zamanku itu waktu dulu itu kalau mau ngirim-ngirim juga pakainya Bluetooth infrared ya. Waktu itu HP yang udah ada kameranya di zaman itu udah bagus banget, udah mahal banget, kelihatan orang punya. Tapi ini beda ya, ini HP-nya biasa. Jadi kita cuma bisa berhubungan lewat SMS, telepon sama Friendster ya waktu itu. Nah kan dia punya kontaknya adekku. Yang bikin aku mikir tuh karena aku juga takut banget kalau dia itu sampai bilangin, ternyata dia tuh cuman gertak sambal aja, walaupun kenyataannya dia nggak menyampaikan, tapi aku takut banget sama ancamannya. Dia mengancam ke adikku, katanya kalau habis putusin ya, sekitar seminggu setelah putus itu dia mengancam kalau mau bilangin semua yang aneh-aneh ke adikku. Waktu kita pacaran kita ngapain aja aneh-aneh, padahal nggak ngapa-ngapain. Paling banter ya cuman kiss sama cipika-cipiki, nggak sampai ngentot ya guys ya waktu itu. Dan kata dia itu aku tuh first kiss-nya, kata dia seperti itu, aku adalah first kiss-nya waktu itu. Jadi nggak bisa bikin lupa. Tapi yang aku bayangkan terorannya dia tuh terus dan semakin terus, karena aku juga risih tuh. Setelah diteror itu, waktu itu kan aku udah berangkatnya udah agak kesiangan ya, aku buru-buru banget. Nah dan disitu aku sempat mikir, aduh gimana ini. Jadi posisi di jalan itu aku nggak fokus, posisi habis hujan, di daerah pokoknya di aspalnya tuh banyak banget pasir. Kemudian aku waktu itu ngebut sambil nggak konsen, aku nggak fokus, aku ngegas tapi nggak belayar loh ya, ngegas doang. Aku kemudian setelah waktu ngegas itu kan posisiku sambil mikir ancamannya dia nih, gimana nih kalau sampai ngomong yang enggak ke adik aku. Nah setelah itu waktu aku mikir di jalan sambil ngebut, tiba-tiba di belokan di jauh sebelum lewat itu di pertigaan ada mobil yang mau belok. Daripada aku yang ketabrak nih ya, mending aku ngerem mendadak. Nah waktu ngerem mendadak itu kepleset. Waktu itu kan aku pakai Revo, jadi waktu itu remnya nggak harusnya kan rem tangan sama rem kaki pelan-pelan ya, tapi itu waktu itu rem tangan doang. Kalau rem kaki kan bakalan tersungkur nih, jungkel nih. Nah itu kan aku pakai rem tangan, jadinya jalannya itu miring, kayak orang kepleset tapi ngebut gitu loh, kepleset gitu, pokoknya kepleset karena darahnya tuh banyak pasir gitu, kepleset. Kemudian di sini ini tuh gasro sampai kulitnya tuh copot. Nah waktu itu kebetulan teman-teman aku juga pas berangkat sekolah, jadi waktu itu motornya dibawa temanku yang jatuh itu, kemudian yang duanya ngantar aku ke puskesmas sama telepon orang tua aku. Setelah diobatin ternyata ini katanya lukanya ini luka nggak parah sih, cuman aku ada bakat keloid, jadi ini luka di muka ini nggak bisa hilang ya. Kayak preman itu kan kadang di daerah
dahi itu kan ada bekas jahitan luka gitu ya. Nah kalau aku di sini nih ya nggak nyamain kayak preman ya, maksudnya tuh bekas ya, namanya kalau masa mudanya itu berwarna, masa mudanya itu penuh dengan lika-liku ya seperti ini ada bekas luka ya, bisa buat cerita anak cucu besok. Di sini ini ada bekas luka yang beneran nggak bisa hilang. Jadi kalau orang yang nggak kenal aku sebelumnya, nggak ngerti sejarahku, cuman bisa lihat aku dari foto, mereka mesti ngirainnya ini adalah bedak atau apa, nggak tahu nih, bedak yang nggak rata nih di sini. Padahal ini adalah sebuah bekas luka. Jadi ini bekas luka yang kena keloid itu waktu aku jatuh dulu waktu habis jatuh sempat lancip banget, tapi setelah sembuh ya tinggal seperti ini guys. Jadi nggak perlu dioperasi, dagunya ada lancip-lancipnya seperti ini. Jadi ceritanya seperti itu ya guys. See ya. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, Joe. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know? I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that yeah. I said, you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, Joe. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know? I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that
JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, Joe. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know? I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that yeah. I said, you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, Joe. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know? I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. I said, I already done it. Everything you wanna do, I already. You know that yeah. I said, you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, Joe. And if you think I'm frontin', you can run it back, Joe. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night.
shorty driving for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with the bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them. Don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better. You only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. You know? I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. You already know, baby. Yeah. Yeah, I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, you know that yeah. I said, you know that yeah. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go and run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Buat lu yang suka ngechat gua tapi dihapus lagi, please ya, please. Lu ngerti gak sih perasaan gua? Gua tuh keponya setengah matang, tahu gak? Saking keponya, gua googling cara buka WhatsApp yang udah dihapus. Ternyata harus install aplikasi. Paket data gua habis gara-gara itu. Mak gua bisa marah-marah. Baru kemarin mak gue isi paket goceng. Sekarang gua udah tahu pesan lu. Hai, sombong banget nih sekarang. Itu doang kenapa lu hapus? Sombong. Apa sih yang mau gue sombongin? Makan mie aja belum berani pakai telur gue. Tolong ya buat cowok jangan ngechat gue dulu soalnya ada hati yang harus gue jaga. Tapi kalau ganteng sih ya nggak apa-apa.